Уыд мӕ царды ӕппӕт дӕр хуымӕтӕг. Уарзтон ногдзыд пысыра цӕххимӕ, уӕлвӕз цӕндты сӕрӕй хуымӕллӕг ӕз бӕгӕныйӕн хастон нӕхимӕ. Изӕр хъарм галты астӕу бадтӕн, нӕ урссӕнг бӕрзрухсмӕ кӕрты, уӕд мӕ хъуыды нӕ карста, адӕм дих кӕй сты сӕрӕгӕстыл, мӕрдтыл. Уарзтон уарыны хуримӕ найын, нозтон мӕймӕ хсыр мӕ худӕй, ӕз ӕппындӕр нӕ зыдтон, сайын лӕг кӕй зоны ӕрмӕстдӕр йӕ уды. Цард мын радта афтидкъух фӕндаггагӕн, стӕй ӕххуырсты мӕгуыр лӕджы ном. Ӕз фӕцыдтӕн ӕвӕдты дӕллаг галӕй, куысты нал зыдтон хсӕв ӕмӕ бон. Уалдзӕджы фыццаг бон йӕ райгуырӕн бон у зындгонд поэт Хаджеты Таймуразӕн. Кӕд ын бирӕ цӕрын нӕ бантыст, уӕддӕр саразын бирӕ бацис йӕ бон. Поэт йӕхицӕн ӕрхъуыды кодта литературон псевдоним Хаджеты. Йӕ фыды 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 йын хуыдтой Хадже ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Хаджетӕй уымӕн ныффыста ӕмӕ Нафийы хӕрзӕфсымӕр уыди Джусойты ӕмӕ йын дзырдтой иуылдӕр, зӕгъгӕ, Нафиимӕ ивддзаг кӕндзысты, иу дӕр Джусойтӕ, иннӕ дӕр Джусойтӕ. Ӕмӕ хуыздӕр у, ӕмӕ цӕмӕй фӕивай ды дӕ мыггаг бӕстӕ хъуыды кодта, йе фыд Гриша хуынди. Ну, Григорьевич Станови, фӕлӕ сӕ фыд Гриша хуынд, афтӕ хуыдтой мӕ нӕ цыди. Йӕ фыды фыд та йӕхи зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Ай, дам, ахӕм лӕг нӕ уыдис, потом уый номӕй фыссон. Фӕлӕ йӕ фыды фыд, йӕ фыд, уый цыди йӕ зӕрдӕмӕ. Таймураз йӕхӕдӕг дӕр уыдис ахӕм галиугонд лӕппу. Ӕмӕ, дам-иу уыцы йӕ Хаджа чи хуынди, уый, дам-иу куы банызта, уӕд-иу йе бӕхӕн дӕр бадардта. Йе бӕхӕн дӕр-иу сдардта арахъхъ авг ӕмӕ-иу дзуй дӕр уымӕн дӕр бадардта ӕмӕ ӕртӕ къуыдары ӕрдыгӕй ӕмӕ-иу фӕбагӕпп ласта стӕй бӕхы рагъмӕ ӕмӕ-иу сӕхимӕ кафгӕ ӕрбафардӕг сты, бӕхыл-иу кафгӕ бӕхыл ӕрбацыди. Цыбыр, фӕлӕ цӕхӕркалгӕ фӕндагыл рацыд Таймураз ӕмӕ ирон литературӕйы ныууагъта ӕнӕхъӕн поэтикон дуне, аргъӕутты бӕстӕйау алӕмӕттаг. Кӕд фӕндзай иуазӕйттӕмӕ нӕ рацард, уӕддӕр ныууагъта рӕсугъд фӕд йӕ дзыллӕйы астӕу. Сыгъдӕгзӕрдӕйӕ фыста райгуырӕн уӕзӕгмӕ уарзондзинадыл. Иухатт Дзуццаты Хадзымурат фӕцӕйцыдис зонадон институтӕй уӕлӕмӕ Эдисютырдӕм. Мӕ уым йӕ тӕккӕ фӕзилӕны сымбӕлдысты Таймураз. Таймураз та зонадон институтырдӕм рацӕйцыд фӕсивӕдцӕдисмӕ. Мӕ йӕ Хаджи тамако тынг дымдта мӕ йӕ фарста тамако сдымдта мӕ йӕ фарста икъухы куыд дӕ цӕрыс? Мӕн Хаджи фырт афтӕ Сӕрын, сӕрын Хаджи лӕджы сӕрдӕй хуыссӕумӕ иубон дӕр дӕ сӕрдӕй ма фӕсӕрын кӕнӕд. Хаджи фӕтарст, куы фӕхыл уа. Ӕмӕ фӕцӕвӕги, тамако сдымдта, сӕрфӕ кодта ӕмӕ афардӕг и. Бӕргӕ дӕр никӕмӕн кодта, фӕлӕ ӕнӕуи хыл дӕр никӕмӕн кодта. Таймураз канд курдиатджын поэт нӕ уыд, фӕлӕ ма тӕлмацгӕнӕг дӕр, стӕй ма хорз арӕхст зарынмӕ. Йе мдзӕвгӕтыл фыста музыкӕ ӕмӕ-иу сӕ зарыд йӕ хӕлӕрттӕн. Хаджеты Таймураз уыд Джусойты Нафийӕн йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ӕмӕ йе сфӕлдыстады фыста ӕмдзӕвгӕтӕ Ирыстоны историйы, адӕмы ӕмӕ хъайтардзинады тыххӕй. Афтӕ хорз фыста, ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй бирӕтӕм хеныр дӕр хъазӕгау кӕсы мӕ сӕм хорз фӕкӕсы, афтӕ куы фӕдзурынц. Нафийӕ Таймураз хуыздӕр фыста. Иу уый, ӕмӕ литературӕ чи мбары, уыдон фысджытӕн афтӕ рабар-бабар кӕнӕн нӕй. Уый хорз фыста, уый ӕвзӕр фыста. Фыссӕг чи у, уый хъуамӕ хорз фысса. Фыссӕг уымӕн у, хорз хъуамӕ фысса. Ӕз нӕ зыдтон бӕстон мӕхи дӕр, ӕз мӕ зынтыл сӕрыстырӕй худтӕн, ӕз Хуыцау уыдтӕн, афтӕмӕй чидӕр кодта арӕх мӕ фӕстӕ тутӕ. Ӕз нӕ батыдтон сабидугадӕн. Нӕ, нӕ кӕнын фӕсмон мӕ фӕдтыл, ӕз нӕ бамбӕрстон, удыгас адӕм дих кӕй сты. Сӕрыгӕстыл, мӕрдтыл. Абон ма у зынгӕ ирон фыссӕг Хацырты Сергейы гуырӕнбон дӕр. Сергей кӕд йӕ царды фылдӕр хай арвыста Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ныгӕд дӕр уым ис, уӕддӕр райгуырд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ йын нӕ республикӕмӕ уыд уӕлдай уарзондзинад ӕмӕ фӕлмӕн ахаст. Архивты баззад уникалон аудиофыст Хаджеты Таймураз ӕмӕ Хацырты Сергейы ныхас. Къостайы хуыздӕр уыцы ныхас ничи загъта, цӕй мӕгуыр дӕ иунӕг дӕ ма замӕла. Цӕмӕн хъуамӕ мах иунӕг? Ды абон мӕнмӕ цӕмӕн ӕрбацыдтӕ? Иунӕг дӕн. Дӕ хуызӕн адӕймаг, Хазби хуызӕн адӕймаг. Царды мидӕг ды аразыс дӕхион, уыцы хсӕнадӕн. Мӕ уым ды уай хъуамӕ иунӕг. Фыццаг ирон ныхъхъӕри куыд ирон чиныгкӕсӕгӕй базыдта, куыд Ирыстоны хуыздӕр драматургтӕй иу афтӕ. Мӕ литературӕйы жанртӕй драматургийӕ зындӕр нӕй. Фӕлӕ Сергей тынг рӕзти драматургимӕ ӕмӕ йын фӕлӕ уыдис уым фӕци ахуыр дӕр, уым схъомыл, уым фӕцис ахуыр дӕр, кӕронмӕ уыцы ныхасы здӕхтыл дзырдта. Мӕ хӕрдӕм куы рцыдис, уым цыдӕр йӕ цард цыдӕр ахицӕн йӕ бинонтӕй куыддӕр уыди. Ахицӕн немка, ахицӕн астӕуӕрдӕм рацыди. Мӕ хом фӕцарди йӕ царды афтӕ зӕгъӕн и, цалынмӕ цард ӕлхынцъ кодта, уӕдмӕ хом фӕцарди иу дӕр йӕ хуыздӕр царды бонтӕ ахӕм арвыста, йӕ хуыздӕр уацмыстӕ ахӕм ныффыста. Абон ма райгуырд дыгурон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Гуырдзыбеты Бласка. Уый фыста дыгурон диалектыл. Йӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгӕндтӕн сӕ фылдӕр мыхуыры рацыдысты йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Уыдоны хсӕн поэмӕ Сахары рӕсугъд, ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд дигорон уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕй пьесӕ Адули ӕмӕ ӕндӕртӕ. Джиоты Оксана, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».